Saloma di hita saluhutna. Amanginang dohot napo sebulung naing pukautama parminggota martangiang nahohom mahita. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus, pinuji ma Tuhani naung patol kasita tu tahun na baru perhuriaon ima minggu Advent. Ala ni mangasahon asini rohani Tuhani, hami parhalado ni huriata pasaton Tuhamu, selamat Advent ma di hamu saluhutna. Ima tutu las rohanami jalalu puji kami ma Tuhani. Naung patol kasita tu tahun na baru parhuriaon minggu Advent sadarion. Selamat Advent manang dihamu naposo ni Tuhani. Margo ardo minggu sadarion Advent parjolok lapatana managam ari hararoron ni Tuhani. Nunga galak sadalilin Advent di joloon. Paingoton hita di panondang nanaing ro tu portibion. Manondangi haholomon asa patioronna saluhutna. Saituhi jalan mitabay Tuhani ma haholomon ni rohana di hita. Marsinondang ma panondangi rohata. Tapuji ma debata na mga lehon tiki sadarion di hita laho patupahon parningotan ari HIV AIDS saportibi songon tongon di ari sada Desember. Di patupado perningotan ari HIV AIDS saportibi laho patubuhon pakilalaan. Di sude jolma di sandok portibion taringot tu hina jorbut ni HIV AIDS. Naing maganugita manangyakon mangurupi aka dongata na mahulu di bagasan HIV AIDS. Jala persidohot mahita manggohon stigmatisasi dohot diskriminasi maradopon nasida. Rak mahita tutu dohot nasida lau mamuji dohot pangapon debata. Atong marhite ha porseota dohot pakirimota tatomu-tomu ma hararor ni Tuhani dinaroi Tuhan ta Yesus rap dohot saluhut akan nabadiana songon topik minggu ta sadarion manomu-nomu hararor ni Tuhani di bagasan habadiaon marende mahita. Benito,
hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pabawa hamuma tu borusion, idama, nungaro hatuan me, idama, ihutu ibana do upasile honon na, jala pamoloson na di jolona, digohi jala lam ditambahi Tuhanima haholongon ni rohamuna sama hamu. Gabe so hasurahan hamu dinaroi Tuhan ta Yesus, rap dohot saluhut akana badiana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata bargogo naso hatudusan na tumo palangit dohot tano hinorkon ni asini roham do umbahen sahat kami tu taon hurian na imbaruon lehon matuhriam tondi mina badiai dohot hamaloon sian ho asalam rarat jala ganda harajon mu ditonga-tonga ni hamion. Say lehon mahiras ni rohatu na posom makatahon hatam. Asalam dengan huriam marhite siani pargogoy mahami mangoloy ko di bagasan hapor siyaw na toktong. Asa manahan hami saat rodi ujung na marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo, rodi patik paupaton, patik parjolo, au do jauh ba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam, patik paduahon, dang jadi gandaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, iyanggo tunggabe si sumbaon manang siolowan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon gowar ni debata, iyanggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, aka na marsineang di gowarna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadiaon nari minggui, dina onom ari maulahamu nasa si ulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi diisi ni hutan ni halak pe na magebati hutam. Ai dina onom ari do dito padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai imasahatna. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami,
mangulahon na humbartu patikmi. Amen. Marin de Huria. Potima dosata nagodangi tu adopan di debata martang yang maita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu tulusan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalana asa mangolu ibana ido dipangido roham. Ala ni umbahen mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Say pargogoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale ama nami jala debata nami. Say sesa ma dosa nami saluhut na. Say pangulu mahami di bagasan asin ni roham. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami patuguhon rohan nami, asa marhabadiaon hami di jolo ni diwata, dinaroi Tuhan Yesus rap dohot saluhut akan nabadiana. Amen. Baga-baga ni dewata taringot tuhasa ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gakku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Ay nalambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasunangan tondi muna, ay lambok do au gaku jalaneang do nohot nahu paporsaton.
asa ngapun madi debata na diginjang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo sadarion tarsurat di Jeremia bindu 30 mamuka sian ayat 14 rodi 10 onom tajahama secara responsoria idama narodo aka ari sogot nina Jakoba au mapasitok kondisi hatana denggani naung hupar baga-bagai taringot tu pinopar ni Israel doho taringot tu pinopar ni Juda. Dia ka ari ido ditiki au ma patubuhon ni si David sada tupur hati goran ibana ma makajongjokon uhum dohot hati goran di tanoon. Di aka ari ma dapotan tua Juda jalamar sonang-sonang isini Yerusalem maringanan. Jala ondo goarna dohonon nihalak Jahoba parpitorata ido sahatna martuado akana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Marende huria. Tindakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di ido ama pargugu nasa tudusan natu mo palangit tohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik ke surgo lahun lutu siamon di debata Jahoba amanai pargogo nasa tudesane di sima ibana pay mulak sogot tu tanoon
manguhumi halak na manghulu doot na mate, au porsia ditondi parbadia, jaladong sa dahurian na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sani dosa, dohot dia tayo na mandok, mulak manghulu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabege ma kurs sian suripada perhalado.
titing ini huriata di minggu Sadarion tanggal 20 November 2020 sada. Naparjolo guarni minggu ima minggu Advent Parjolo. Topik manomu haroroni Tuhani di bagasan habadiaon. Naparjolo namangihut nomor 2 nomor 3 tajah habima di bagas surata namangihut acara paborhaton pensiun situa minggu Sadarion tanggal 20 November 2020 sada di Patu Pahuriata do paborhaton pensiun sian hasituaun ima amata situa Bastin Saragi inang Boru Damanik sektor sia Cilaku. Acara ini di Patupa di Parminggu Sadarion Patupota do papungu pelian marhite amplop sikata majarang nasida hobar tuna pesiuni satu hatama nama masu huriana dot aka naposona namangihut paborhaton pensiun pendeta hombar tu surat ketetapan eporus HKBP amata padita Dr. Andus Tibul MC Merangkir padita HKBP fungsional Serang memasuki masa pensiun sian padita HKBP domu tu ulauni pinaboto homa di hari Minggu tanggal 5 Desember 2020 sada patu paut tama acara paborhaton amang padita TM Semorakir papungu pelia dohita marhita amplop dalat talaho makamulatehon pakubuasion ninasida salidengon di huriat tahun. Acara paborhaton di Patu Padung 10 jamita nani uluhon ni amang pareses HKBP distrik 20 sada Banten. Dung sidung permingguan udutatama acara ramatama maringanan di lantai sada ni Garejaon. Namangihut mangujakon diakones dohot padita. Di hari Minggu tanggal 5 Desember 2020 sada di Patu Pado mangujakon diakones Boru Sihombing niuluhon ni pareses HKBP distrik 20 sada Banten. Di bulan Maret 2022 di Patu Pado mengucapkan padita fungsional padita Lucy Boru Gultom SDH niuluhon ni pareses HKBP distrik 20 sada Banten. Namangihut rapot tiket resort dot huria naperjulu rapot HKBP Serang Tajahabima napadon rapat perhalado pertahunan HKBP Serang Tajahabima namangihut rapot huria HKBP Serang Tajahabima namangihut sakramen padidio nabadia hobar tu program ni huriata neng patu-patu tema padidio nabadia tu aka poso-poso manung danak di hari Minggu tanggal 12 Desember 2020 sada alani madohoti perguruan ma akan atoras nyak danak naneng terdiri di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 sada masuk jam 15 wib manang jam 7 budari di Garejaon. Tu akan atoras dia akan naneng terdiri di jalo surat pengantar sian aka situa sektor nabi. Namangihut uras nataba membuka Minggu Sadarion masuk magabiruas ni huriata keluarga Rudi Sitohang inatai Elsa Purwasi Boru Lubangkaul jongsong mana sida mau lihat di pasu-pasu tuhatta ma persauran dohot nasida gabe las niroha di huriaon namangihut titing naneng marbagas titing paduahon naing macaro pasu-pasu perbagasan ma anak dohot burung nuhirata panguli perengki perdamaian si mangusong anak niamata Robinson si mangusong tubuh inata he di boru silitonga alamat sektor sia Cilaku ruas ni HKBP Serang Resort Serang dohot Orwana Rulianti boru Tapubolon boru niamata kasno Tapubolon nahinan tubuh inata Marta Linda boru si Majutak alamat Perum BCP 2 blok C6 nomor 2 sektor 10 Bumi Ciruas ruas ni HKBP Serang Resort Serang pamas-masuan perbagason di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada masuk jam 11 wib di lantai 2 di HKBP Serang Resort Serang saya di Padulus Tuhatta masakap ninasida nanaing merbagasi namoding
na di hari Jumat tanggal 24 Desember 2021 nunga jumulu moding salak ina ima urasna boru manulang manang opuyosi boru hinabaluhon ni amata opuyosi simamora nahinan tutup umur 70 tahun 10 sada bulan sian huta sektor sada Serang. Acara penguburan di Patupa na di hari Jumat tanggal 26 November 2021 di pemakaian Sair. Saya itu hatta mana mangapuli sudi aka keluarga nati ninggal honni nang jumolo modingi. Namangihut Natal Perhalado HKBP Sare Serang dohot GKPS tahun 2021. Di hari Rabu tanggal 1 Desember 2021 pamuha ini akan Natal patu paun ni huriata do perayaan Natal nahi nasuhuton ni Perhalado HKBP Sare Serang dohot Perhalado GKPS Serang. Acarai mulai pukul 6 wib menang jam 6 budari tu Perhalado dohot keluarga asarea mahita madohoti perayaan Natali. Pangulan agok tiki dohot Perhalado HKBP Serang Resort Serang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nomor ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan Minggon. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songon ima titing pakubasion dohot parhepengon di Bagasan Minggon. Saya di pasu-pasu Tuhan temai bain sangap di warna jala makor uli dohot lasti roha di huriana. Amin.
Marende Huria, Uhud, Tapapungu Peleata, Pelean Sada A, Sada B, Dohot, Pelean Paduahon. Ampunana persiai saya
Damen ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hatani debata jamita di mingguta sadarion natar surat di buku sada Tesalonik bidu tolu ayat sia rodi ayat 10 tolu. Sada Tesalonik tolu ayat sia rodi 10 tolu songonon ma hatani tu hatta ai hamuleateo dia matarleho kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha na huhilalahami di julu ni debata nami marningot hamu borngin dohot arian lubi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaun nami bohimuna laos patik koson nami ya adong dope hahurangan ni haporseau muna alai debata amat tasadiri dohot tu hatta Yesus ma pabuluson lakanami Tuhamu alai digohi jalalam ditabai Tuhanima haholongon ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu laho patuguhon rohamuna gabe so hasurahan marhabadiao di julu ni debata amata di naroi tu hatta Yesus rabdohot saluhut akka nabadiana ida sahatna. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Moleate ma. Molo dilawe ponggas tikini molo hudok songonon atwen perjulu selamat tahun baru pare keliau. Base teroko nama pedito selamat tahun baru songgo pe kobang loyang inna. Mudah-mudahan mahita ala tadoho tido acarai siap bonana nak kaning. Memang mingguta sadarion di Guarido minggu tau baru parhuriaon alana diari minggui nunga sahat tita tu ujung tau parhuriaon jadi adong do memang dua kalender na tapake hita secara bersamaan na perjulu ima na umum mangihuton tahun Masehi na paduahon huriat taha KBP songon pamatang ni Kristus na mangulu jala na mangula dipatupado diatur hoddo kalender parhuriaoni mamukka masyat tau baru huria manang minggu Advent jala marujung mai di ujung tau parhuriaon na dipadu mutong tu parningota diakana modding ima tradisita jalamat selehet doi mat sedinggan asa marhite-hite huriai diuji do rupani mabaik kita memahami secara utuh ngulit tahun mamuka sian haroro ni si palua ima nanaik pesta honot atau kinari marhite pesta Natal jala merujung ma muse nalos dipadumu tu parningotan diaka namodding holan itu tu kalender parhuriau tahun dang ditotuhod disiak katanggal-tanggalna alai nagabe tema besar marsasa minggu di sagi homma alanido di minggu tau baru huria sadarion nalaus merminggu Advent hita
Naing ma au honotta hatani debata naung rapta begina kaning merhite topik ni minggutta na madok manomu haroro ni Tuhani di bagasan habadiaon, menyambut kedatangan Tuhan dalam kekudusan. Asetor murado atu satta siat tahun bonani tau perhuriaonon sahatu ujuk tau perhuriaon di bagasa sataunon ikut takas mahita mengulu di dalam masa penyambutan kedatangan Tuhan, dan tentunya kita harus berusaha hidup di dalam kekudusan. Manomu haroroni Tuhani di bagasak kabadiaon. Tentu adong ma dua hal nanaing au honotta di bagasan ngolutta lapatan ni panomunomoni. Na perjono merturu-turu do panomunomonon ala takasno tahapor siai di ujung ni hasianganon ima marhite-hite haroro ni Tuhata Yesus Kristus menguhumi nasana mangulu dohot namade. Maka penantian kita yang pertama adalah tertuju pada saat kapan Yesus itu akan datang menjadi hakim yang agung, menyelamatkan orang yang percaya dan menjatuhkan hukuman bagi orang yang tidak percaya. Alai dada olat tertuju tu panomunomo di haroronana padua halikoni sasitonga ganutik kidohita ikon paradeho dirita manomu dirita karena dia mau hadir setiap saat di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Jadi daktar tuju panomunomot pai holat tu harorona na padua halihoni nasotaboto adiganai yang kita tidak mengetahui kapan itu akan terjadi. Karena memang Tuhan tidak memberi kesempatan untuk kita kapan itu waktunya. Asadina sotaboto isa sitonga ikong ganuptik kido kita marat fen. Ikon ganuptik kido kita manomu haroroni Tuhani di bagasan ngoluta. Setiap saat kita harus menyongsong, menyambut kedatangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Sekaligus juga setiap saat kita harus berusaha hidup di dalam kekudusan. Huriani debata gabi kota kasna boto otta di minggutta sadarion taringot tu patu monaan ni perdalanan ni satau parhuriaon natabulus dohot perayaan Advent naung tabuhay di minggutta sadarion di pataridaho doi marhite-hite naung galak sadalilin di altaron alani mara naing mulak jota kasta boto ayahado lapatan ni Adveni molo hata Advent marharorua doi sian bahasa Latin dicahama Adventus anggo dimulana na marharoroan sian hata Latini kita tidak menemukan kata penantian di sana. Alai Adventus namar lapata doi datang ro minna
Asal molosian asal kata isa sitonga molo didokon marat pen kita paingotok kita do pabuan nunga ro debata. Allah sudah hadir membawa keselamatan bagi orang-orang yang dikasihinya. Alai molo tasulikit muse molo di kamus besar bahasa Indonesia ta molo sopatita nom majahai lapatan ni hata advent menurut kamus besar bahasa Indonesia na parjolo didokom mai kedatangan Kristus dalam inkarnasinya manang kedatangan Yesus yang kedua kalinya imana hupat orang nakaning parjolo. Nah paduakon di kamus bahasa Indonesia tadi dokma Advent marlapatan masa yang dimulai 4 minggu sebelum Natal dan diisi dengan acara kebaktian dan puasa. Jadi masa 4 minggu adorakso perayaan Natal jala didok di patupa madisi acara peribadahan kebaktian dohot acara berpuasa. Nah patuluhon di kamus besar bahasa Indonesia Advent didok nama sebuah sekte dalam agama Kristen. Mungkin ra mertudu-tudu maun tu huria Advent manang gereja Advent somallo taida jala adong bedo ra akan si solhotan nagabi ruas ni gereja Advent. Alai molo tertuju hita tu dua pangatusion na parjolo kedatangan Kristus dalam inkarnasinya yaitu kedatangan Kristus untuk kedua kalinya dan masa-masa penantian atas perayaan Natal tentu dang bui tersirak kita HP dang bui tersirak kita panumunumota di harorona na padua halihoni dohot diaka perayaan natapatupa hita di pesta-pesta Natal huria holan acara naidora narikot di partikian nuengon ikut tapatupa evaluasi molodongat tahuria Katolik takasdo ruhut parhuriaon ni nasida madok tidak boleh ada perayaan Natal di masa Advent. Tidak boleh. Kalau mau merayakan Natal, rayakanlah itu setelah tanggal 25 dan 26. Gumudang gunasida memakai partikian masa Adveni berpuasa, mengkoreksi diri, mempersiapkan dirinya. Asa unang Adveni holab bagian ni kalender gerejawi. Asa unang Adveni holab bagian ni ritus-ritus perayaan sabing. Alai ditata gereja ni nasida dihirim do masa-masa Advenon dipakai mai lahu ubagas merenung kembali. Sudahkah Yesus itu lahir di dalam hidupnya? Ima tradisi ni dong atta Huria Katolik. Adong do sahalak padita ni HKBP. Gabi sisugo manuaing amat tahun ala diuji imana mabain pemahaman na berbeda siat tradisi ni HKBP. Jok do gabe juk pangakahamolon pemahaman apalagi tradisi ni hita HKBP au hudok ranwaing daung ba dumenggam ma masaat penon tapake hita marpuasa mahita merenung mahita sotung gabe parsidoho do hita songonak kahalak ujui na manulak karoro ni si Joseph do si Maria dinalau sorang si paluai au romuse sonari si Maria do si Joseph so tunggotong laus tu barani pinahan nasida
Aladang adong naulu majalo inganan hasorangan ni sipaluai au nikurai di son. Ulu dodo hono muna ajaran sesak do padita tau ni do rado hono muna. Alaina neng dohonok ko sasitongat di masa Advent ini di bona ni tau parhuriau non sotung adong kita nagabi lupa beradvent secara pribadi. Sotung adong. Sotung terbuang energita. Sotung terbuang tikita. Itor terjebak kita tuaka perayaan Natal. Sotung terjebak. Gebi marisuang guyan mon. Ujungnya nataingot tita. Ganu perayaan Natal sataon. Ahama nataingot. Natal nami seragam nami nuansa na botar. Natal na salpunai na warna ungu. Natal nai warna narara. Itu aja. Kita terjebak di pada simbol-simbol semata. Alayang gotu diri tepiga hali kita mamestahon Natal. Sudahkah kita benar-benar merasakan bahwa Yesus itu datang untuk menyelamatkan kita, bahwa Yesus itu datang sebagai bukti perdamaian kita dengan Tuhan, karena Tuhan sudah membuka diri, Dia mau mengampuni dosa kita. Itu sasitongan nama carikot di masa Advenon. Udok nakaning tradisita memang ngamol paulahot tabi, nu ngamol alay manang buhape ikod dohonok kudui. Ketika kita melaksanakan ibadah di masa-masa Advent ini, kita sedang menyongsong dua hal. Pertama, kita mau memberikan diri kita tempat kelahiran Yesus. Yang kedua, kita mau mempersiapkan diri kita ketika Dia datang untuk kedua kalinya. Dan adong nanggusada siak kita nasodapotan haluauni. Itu nama carikot di masa Advenon. Molo ikut tabua pe masa-masa Advenon alania kapersaginitik nama besopit tanggal sada haduan ngaikut tabuhai perayaan Natal di garejaon. Anggui ko kudok do akamanginang. Bolo marnatal perhaladu keluarga, marnatal ama ina, marnatal sekolah minggu. Jangan pernah melupakan yang kita rayakan itu adalah kelahiran Tuhan Yesus membawa keselamatan. Natapes tahod di Natali ima, tubuh tuhatta, tupor tibion. Jala bohado bui tubuh nang tuhatai di bagasan ngolutta. Tubuh ibana di bagasan ngolutta. Gabetaboto ma hadariota hajol maota. Ima hajol maon ni na ibaru. Ainu ngasorang Yesus ganu taon tu bagasan rohata membawa pembaharuan di dalam hidup kita. Ale coba majo tacek kita. Cek kamu majo. Dia ka perayaan Natal nuaingon. Dia duna gumudang dianggarhon. Apakah bohado asabui tahilalahita pabua naung tubuh Tuhan itu bagasan ngurutta manang nahuida di sude tempat berek kamu ma anggaran no belga di Natal nuaingot taringot tubuh Tuhatta. Tubuh Tuhan tahu dona gumudang. Konsumsi berapa itu coba lihat. Urusan tubuh Tuhan tahu penweng na gumudak tapi kirhom molo marnatal kita. Disadati kihado au diudang sebagai orang tua murid. Sebagai orang tua murid ya diudang au makatai taringot tu Natal. Itor dihatai ba 3 kilo ma pinahan haduan. Siatota. Sedia ma uang Natal.
Asabu hita marsipangano maresepsi ninna. Ala hudok songonon. Ia ta coba majo Natal taunon unang majolo hita mangan. Biaya mangat tanah Somali ia ta subak kom maju itu pantai asuhan alani kuro mulai tahun naneng roneda kabia dudang doho pemar rapot. Dakti koso padi tahun inna. Gebe dioriodo akan atabuina. Memang kita sudah terjebak di situ. Kita sudah lebih banyak memikirkan setiap perayaan-perayaan Natal. Ahaduna boy itu butuh hatau setabia kamanginang. Tusira manaubalgan waing penganggarata. Biaya konsumsi berapa? Kali berapa? Alai hado tapi kirho kita bohado dalanna asa betul-betul marhiti perayaan Natali. Tahilala kita nunga tubuh betuhan itu bagasang ngolutta. Lantas ketika kita pulang kita merasakan ada sukacita. Nah jojo terjadi daun. Akainata mangaima marsalon iku bagak tetes segala macam aka dana iku merbaju baru aka ama merbaju baru gebehiado adong mabay sono kritikan au Roma tu hatta Yesus tu perayaan Natal nuaingon ngauludang barani bagaimana masuk dia tidak mau lagi masuk gak percaya diri lagi dia bilang bukan seperti ini aku lahir. Aku bukan lahir di dalam pesta besar. Aku lahir di kandang domba. Aku lahir di tempat hina. Salah do hita mamestahon Natali besar-besaran? Tidak, tak salah. Tak salah. Alai sotung gorupanita padus. Pesta Natal nanaing pesta honot tadi bagasa taunon dan dia ibarna tu syukuran anak lahir di tengah-tengah keluarga kita panomunomuon dihasos orang idak dana. Nah terjadi ahama mengeluarkan biaya yang sangat besar tapi makna Natal itu hilang sama sekali di dalam hidup. Raod dora narikot jotarenuko kita di nama nomu hita. Di perayaan Natal marhite-hite aka masa-masa Advenon. Natakas molo suraton na jolo di tongos Apostel Paulus maon tuhuria Tesalonik ala di ida ibana nungatung magodang haporsiaon ni huria na di Tesalonik terutama nunga marpanarihon na sida tu akan apugos. Nunga marpanarihon na sida tu aka ulaun seding. Tulaun ni aka apostel marbarita nauli ido ben napola ido imana ai hamulateo dia matar leho kami tu debata dulu imana balos ni saluhut halalas ni roha nahuhi lalahami di jolo ni debata nami marningot hamu kembali Natal ini harus berpuncak kepada Kristus harus berpusat kepada Kristus tidak ada pusat yang lain. Perayaan Natal itu harus berpusat kepada Kristus. Tidak bisa digantikan oleh apapun. Idodoksi Paulus. Hamoleteu dia matar leho kami tu debata. Balos ni saluhut halas las ni rohana huilala kami di jono debata kami. Marningot kamu. Ketika Paulus melihat pertumbuhan iman jemaat di Tesalonik yang sudah menerima pembaharuan di dalam Yesus, dia bertanya, "Buhama bahenon nami madok mauliate tu debata." Ninebana. Bagaimana cara kami mengucap syukur kepada Tuhan? Napa dua honiru imana mah? Dia memastikan hamulateo nami tu debata dina hupai huti hutami hapor siau munai indebana borngid doho arian sumurung dotang yang nami asa anggiat idaun nami buhimuna laos patik koson nami ia adong dope hahurangan ni hapor siau mun. Rasul Paulus melihat satu hal yang harus dilakukan mensyukuri pertumbuhan iman kita adalah kita semakin dekat kepada Tuhan, mengucap syukur kepada Tuhan, dan kita akan selalu merindukan satu dengan yang lain.
Dido imana borngi doho arian lubi sumurung do tangyang nami asa anggiat idaw nami bohimuna. Laos pati koson nami ya adong dope hahurangan ni haporsiamuna. Menyongsong sampai Yesus akan datang kedua kalinya kelak. Rasul Paulus mengatakan, anggohami saya hutangnya ko kami do arian do borngin. Bohama asalam tikos hapor siau muna. Bohama asalam uli hapor siau muna. Dia dupan ni debata. Alanido akadongan na hinaholongan masa-masa advenon naik takas do pakiotan banyak-banyak merenung diri sendiri. Melakukan perenungan diri sendiri. Bahwa kita sudah hidup di dalam pengasihan Tuhan. Nunga mangulu hita di bagasan asini rohani debata naso mermula naso marujung ima di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Masa advenodo sasitonga parungoho kita. Asaunang mitop hapor siyaw tay ay mulo tabere kita do noaing. Tung matsay belgado paraloan na masa di tonga-tonga ni Portibion. Tung matsay gudanggo noaing. Hamaolon na taadupi kita di partikiatan noaingon. Alay masa advent paingotok kita. Molo dung bongot Tuhani tu bagasan rohata. Molo dung sorang si paluay tu bagasan rohata. Unang mitop manang sumurut hapor siauta di Tuhatai. Jangan pernah iman kita lemah. Unang sumurut hapor siauta tu debata. Manang nabo HP ujungi Portibion. Manang nasongod dia pe pandemi di tahun 2022 naneng ro. Alay ikon pos rohata. Sebagai sesama umat yang dipersatukan di dalam Kristus Yesus. Ada banyak dukungan-dukungan di dalam kehidupan kita. Masih tanyangak kita. Songon nedok ngapostel polusi ariad dohok borngi kutangnya ko kami do kamu. Nak kita pe ditangyak ko dohot masih tanyangak kita. Songo sada di bagasan pamatang ni Kristus. Nah paduahon masa advenon menggugah kita dosa sitonga. Asa ikon lam gadda do holong ni rohata tu saluhutna. Idona kaning didok di bagasan Trupuhi ayat 12. Alay digoki jalalam ditabay Tuhani maka holongon ni rohamuna sama hamu nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu. Masa advent ini sebenarnya menggugah kita untuk lebih peduli kepada sesama kita manusia. Jangan egois. Jangan mementingkan diri kita sendiri. Masa advent mamat sedinggan pakyota pakyomuna kamanginang. Eti adong-adong dina humalia kita nasubuhi nang gopala manuhur bajune baru yang akon nalaumar Natal. Saat ini pergunakan itu, lihat di lingkunganmu. Ada enggak orang yang membutuhkan uluran kasih? Mulodong doi. Di masa advenon taulahom may dohot dinggan na parpudi sahali di masa advenon ma dipengot kita ikut tajaga do habadiota. Kita ini adalah orang-orang yang kudus, tetapi bukan kudus karena usaha kita. Kita kudus karena dikuduskan oleh Tuhan. Jadi akajol mana pinarbadiaan ni debatado hitaon. Alani kota jamoto do habadiau ni kita boleh bersukaria. Kita boleh merancang perayaan-perayaan besar yang begitu semarak, yang begitu memberi sukacita dalam hidup kita. Alai sotung gabi subadia kita. Alani aka perayaan Natali. Unang masa songon nahia masa. Kholasul punatal lakabi merminggu amatay. Bahasa rakai merminggu bisa donang ete. Ay tersinggung narahiti ki panitia Natali mana. Tiki kitua panitia Natali mana tersinggung. Buat dicurigai ya kadongan na hirana sopas. Laporak kewangan naina. Laus gabi pajoraani.
Laus gabi pacoran. Jangan pernah itu terjadi di dalam hidup kita. Kita harus memelihara kekudusan kita sebagai orang-orang yang dikuduskan oleh Tuhan. Laus di partikianodo dohonota mauliate dinanaing paborhatota ma amang situa saragi masuk tu masa pensiun. Gudang matongon na binahin ni debata marhiti-hiti na sida di kuryaon. Jala di baga salas ni roha do hita, di baga sa kolong ni roha do hita, pabor haton na sida. Tada ni holok tay, nunga tay da di harotas acorat tayan na kaning, duksipul jami taunan non, pasahatot tado sikat tamadjalang na sida, marhiti-hiti pilihan tujolo. Tapasaha may, hatarida ni holong ni rohata, tuak kanaposo ni debata, na mangula di harajaon na. Amin martangiang mahita. Mauliate marohanami diho ali Jehovah Tuhan nami, patau mahami di partikian Advent na hubuhay hami sadarion, laho paradihon ngulu nami gabi hasorangammo. Asa buhi takas huhilalahami naung gabi ibarudo hami ay dipatauhodo hami gabi hasorangammo nangpe marlauk dosa hami. Asay kumangulo mahami di baga sa kay barwoni ima marhiti-hiti na toktong hami tugu di haporsyaon dang sumurut haporsyaon nami tuho manang ahape na masa di portibion. Jalay kon lamgad da maholong ni rohanami tudongan nami jolma tu saluhut na humaliak kami tadda ni naung parsidohot hami gabi hasorangammo. Jala patau hami toktong majaga habadiaon nami enong badia hami tutu alani haroromi enunga di garar hobe dusa nami dinagatungho di hau pinor silang. Moliate dorohanami laos di tau baru huriaon di minggu Advenoma paborhaton nami naposom amanami situa bastin saragi naung di pararhodo na sida gabi ulaulam di huriaon ipe Tuhan toktong ma pasu-pasu amanami dohot keluarga tongtong pararomu na sida gabi ulaulam mabaritahon hasitongammu tunahumaliaksa huhamalate ho kami matuho sudi akapakubasion nasida nadinggan di huriaon jalagabi tiruam me di hami akasudut na poso atau kupuji hami maho holan mangasahon guarmu mali Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende Huria, sian buku ende nomor 530 sia ayat sada dohot satorusna. Sai hutang ado Tuhanku, sai masih di Tuhanku, songon
tagam do Tuhanku, sai masih honohaki di hari Tuhanku, songodan hidup nai, sai madongan olopona, Uriyo madagamu, maradona Tuhan, amesai tibu maro. Pastiro hadang hapalang domaku hirohaki dupide ke suarana dinarun Tuhan ai, sai madongan olopolo Uriyo madagamu, maradona Tuhan, amen sai tibu maro. Huriani tuhata noeng saha mahita tu acara pabor haton nanongoti masa pensiun amata situa Bastin Saragi rap dohot inang boru damanik taparade marohata marede hita bukuede nomor 15 ayat sada ditiki marede non Roma 70 hala amang dohot inang marede mahita. Seribu kali ganda saringan isoanati, ana sadugo baenoku, mamuji nebatanai, paboalas Hamudongan sahuria nueng jongjong do di tonga-tongata ima amata situa Bastin Saragi rap dohot inang boru damanik nunga digohi tiki pangulaun nasida di huriata alani itamado pasahato tahamulatio nirohata tutuhata nama dongani jala margugoihon huhut ngapa tauhon nasida salilingon mangulahon hapar haladoni jalahu pasahat hami mamauliate niroha tuhamu amang situa nami situa Bastin Saragi dohot keluarga naung makalujahon jala mangulahon ulaon di huriat taon alani pabor hatom mahamu nuaing laho pensiun hamu amang situa Bastin Saragi dohot inang boru damanik hobbartu atura dohot peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di huriai nama dok mauliate do huriau tutu hatta napatauhok kamu marhubas
Khobar tutohonan nasahat tuhamu. Nungadigohi hamu panguluyo muna marhiti pakubasion tohonan situa. Di pasahat hamudo na pinangido nito hatta namadok sahat ula tohoname. Natamado hamula tehonon ni huriata siala pangulaw muna na salilingon dito hatta. Ang giat parbue ni na hinobasa muna na salilingod di jolo nito hatta gabi pilihan na hutsus jala mabuan pasu-pasu tu hagagada ni na porsea dohot hatutugu ni haporseao di akka na hinobasa muna nuaing martangiang mahita. Ali di bata nami nagok asi dohot holong ni roha. Rodo hami tuado pamulau pasahaton hamonateon ni roha nami siala pangurupiomu di naposomon. Di pararho ibana makubasi huriam. Nunga sahat diula tohonan hasituaon na pinasahat mi. Saybay maramos parbue ni pakubasion na sida di ruas ni huriam tu hanguduas saliling-liling na. Nang naposomope say lamramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakubasion na songos situa. Molo tung di jalo pensiun sian hasituaon say ramoti jala patugu ma pos ni rohana sida tuho. Palas ma rohana sida toktong. Pahipas mapamatang na laho madai hinauli ni tiki pensiun khobar tulomo ni roham. Tugu-tugu jala ramoti mana sida diaka ari-ari ni hatuaon na. Asa toktong manaili tuho ay siakodo haroroan ni hadameon. Las dohot sonang ni roha di bagasator di porbadia. Pasu-pasu manang keluarga dohot si solhot nasida. Asarap mangulupon jala makamolatehon pasu-pasu na jinalo nasida siako. Akum ni marpamuati maroham dinasa hagaleon dohot hahurangan na dinasa panguliaon dohot pakubasion na naselaon. Sesai may alani holong ni roham. Pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saliling ni lileng na. Amen. Pinasaha matulungan parhalado resot lau majahahon eska pensiun ni amang situata. Surat keterangan pensiun nomor 45 garing D titik 12 titik 11 Romawi garing 2021. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 21 Banten mengucapkan terima kasih kepada nama Sintua Insinyur Bastin Saragi. Lahir 12 November 1956. Ditasbihkan tanggal 5 Mei 2002 di HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten. Atas pelayanannya menjadi penatua di HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten, mulai tanggal 5 Mei 2002 sampai dengan tanggal 28 November 2021. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati pengabdiannya selama melayani di HKBP Serang Resort Serang, Distrik 21 Banten. Ditetapkan di Serang pada tanggal 28 November 2021. Preses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Juniaster Hutauruk STH. Alemang situa nami, situa Bastin Saragi, dohot di inang Boruda Manik. Merdongan pos niroha di debata ama, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia. Hupaburhat hami ma hamu lau pensiun sian situa. Di pasu-pasu tuhata Yesus, Raja ni huriema pakubasiomuna na salilingon. Jala diramoti mahamu dia ka ari-ari ninggulumuna.
jala di parrohai hamu madai hinauli nitiki pensiun diaka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Lau mangatur homa doko kata pinasaha matu situa nami Mola te Pak. jala bui marana si dahudula teh hala ando peta jumu setu julo. Bilang. Masuk mahita di nama Dokhata na perjolo utusan sian ruas ima sian sektor sia Cilaku tujolo ma hamu amang utusan ma Dokhata. Nahu parsangapi hami amak pandita resort, amak pandita Simorakir, amak pandita Mukur, amak pandita Tapubolon. Dohot tusude nahu parsangapi hami situ di tiap-tiap sektor di ari sadarion. Dohot nahu parsangapi hami punguan kor na dong ditikyon. Naksongonima nahu parsanggapi hami ruas na mewakili sa luhut di ulaon tikyon. Songonima tu amanami nahu halongi hami amak situa saragi dohot sa luhut keluarga. Nakinon nga takas di jalohamuna ima surat eskamuna sian huriay marhita na posona ima tutu molo flashback kita tubu belakang di jakok kamu ma tohonan munai di tahun 2002 sahatu saunari manugu-nugu hamu di huria sektor Serang secara khusus di hami ruas muna di hita ruas sektor Cilaku. Ida tutu na boy tahalas sos saunari ditikki na di jalohamuna tohonan muna dibagas ni Tuhanon dibagas ok kesehatan. Nah saunari po nung martanda songon adian manuju songon dala namang dapat na niluluan jala Jupang na jinalahan di palawas debata sa luhu na tohonan munay boydo diulahok kamuna di bagasan haporsyaon na togu. Mungkin salalengot tutu selama 20 tahun ragam do parukilon, ragam do saluhu na akatangtangan, terlumobi tugas-tugas na ipasahat ni huriyay tuhamuna, lao manogu-nogu, lao pasahaton saluhu na berdampak manang na tu akarencara-rencara ni huriya. Ragam do tutu hamaolon. Alay marhitai ma takas do minereng nang dihita sendiri secara khusus sektor sia Cilaku. Panogu-nogu muna sa lelengon di ibek kamudo sian haporsyaon na togu. Mulo binerek tutu sa lelengon dangadong dihamuna Mandele, dangadong dihamuna Nahurang. Alay nakperahis dalani, nakpe bagas akan nagsilagay muna jara maul.
naik si pasahaton muna akka tugas-tugas muna toktong dohamu di bagasak kaporseaon na togu saluhu na tohonom munay di pasahat tamudo jala di ulah kamudo di bagasan las niroha ima naboy huberek kami sa lelengon dina martohonak kamu dina nong dipilit Tuhanihamu siya tonga-tongani ruas nami naboy do tutu na larapatut jalanunga takas tutu saluhu na akka panugunungo muna akka usaha muna tarlumobi ma di sektor sia marura nung tuturu herbang mardak katusiamun timbu martunas tu ginjang jadi sayang gia matutupos rohanami tuhamuna amak sadarion las rohatta omma ulaon gok las niroha molo hubereng ay di paluas debatado hamu jala di dongani mangulahot tohonam munay satu ari naulina dengganon hipas do badan dohot pamatang muna naksongoni rap dohot aka keluarga marlas niroha hita sadarion ido napala hubereng tung napatut sitiruon na ibe muna sa lelengon. Secara khusus kami sektor sia cilaku ragam dorada potamuna akka hata naung lupus sautik mulu pajupak kamu kita di sektor tak biasa dia mang mulu kami ruas wajib do kami boy marungut-ungut ale hamu akka naung dipasu-pasu Tuhani sotung mandele hamu mandalatot tohonam munay songon dia pe alus nyamang na ragam na dapat tamu di hami akka ruas muna sa lelengon pos dorohanami naung lobitang do haporseom muna jalala patakon hajol mau muna de tujoluanon jalal taruli do ondo silas niroha di paloas Tuhanido hamu di pasu-pasu hamu diojakkon di bagas ni Tuhanon 20 tahun naksalpu nuaing di tonga-tonga ni bagason tong di pasu-pasu Tuhanido hamu nai pasaha ni amak pandita resot ima surat pensiun tohonan muna di bagasan las niroha atong asima rohani Tuhan saluhukna akka naung disuak kamu di Huria HKBP Serangon secara khusus di hita sektor sia cilaku bagai panondang matutui bagai andor sipayutu hutam matutui akkana diulah munai asanggiat hami akkana poso mamereng manatap marnida jalaboy mangulah tutu akkana diulah munai amang tuhami akka ruas muna jadi mau lihat mah selamat jalan maamang alai nak pelepas hamun waing secara administrasi di hasil tahun mengula di gerejon alai masih holdo kami jalan makirim setok-tok kamu persidohot na bagai pangaramoti toktong dihita sektor sia asa tok-tok kamu amang di bagasan hasehatot tujulanon ay posdor hanami tong dope hamu akka situanami na pensiu man so pensiu pe unang lupa hamu lao makobasi toktong dihuriatai secara khusus sektor sia cilaku jadi melihat mamang sejala-jala madi hamuna naksongoni masakat do hamuna takas do tutu binoto bidang jala godang do pe naksula hamuna marhite akka danak tutu godang akan dihirum muna asi marohani Tuhan mangido mahita Tuhan de bata asa jumolo di pasahat Tuhan muna hasehatoni nak akka keluarga asa anggiat tujolanon akka sakak nauli akka sakak nadenggan tumibu di pasahat Tuhan muna tarlumowi maka tudak danak ay godang dope nang silohom muda marhite akka dak danak tujuluanon
nang songonima aka danak nasorap dohot tamu saunari aka halangan nauli halangan na din gamay aka tujulo anon saya dipajuk pada batama sa luhu na hamuna di bagasak kasehaton atong mauliate ma dituhatta mauliate manang dihuita mangirbang mabunga-bunga toho di hari udan selamat jalan madihamuna pensiun siat tohonon muna setoktong ma tuhata na mga ramuti daging dohot tondi muna mauliate ma Mulai tema pinasahat tu utusan ruas sian sektor sia Cilaku. Mangurut mahita muse utusan Parhalado tujulo mahamu amang pasahat tamu ma ararong do pianon acara tadi lantai sada mamereng mahita di pertikian singkat dan padat mabek kamu mang. Tujulo mahamu amang. Amang situa S 5 juta. Shalom. Nau parsang api hami amang padita resort nami suaksong ni manang di hita saluhna nau parsang api hami dongan saulaon dongan Parhalado songoni manang di hamu saluhna ruas ni huriat tak songoni manang di hamu dongan saulon nami amang situa saragi doho inang. Tentunya kita pertama-tama bersyukur ke Tuhan karena bagaimanapun kita sangat sungguh-sungguh merasakan cinta kasih anugerah Tuhan yang senantiasa menyertai kita, khususnya Minggu Advent yang baru ini, hari yang luar biasa untuk Amang dan Inang. Hari ini Amang sudah memasuki purna tugas dari Parhalado. Tentunya kami dari segenap Parhalado Serang menyampaikan selamat atas Laya sudah mencapai dan Inang sudah mencapai purna tugas pada hari ini. Yang perlu ingin kami sampaikan baik juga menjadi kesaksian kami sebagai saudara-saudaramu teman sekerja di dalam pelayanan gerejawi selama ini. Pesan kami yang kami terlihat selama ini, kalau saya pribadi karena memang saya mengikuti Laya mulai dari awal menjadi majelis gereja ditabalkan, saya sangat mengapresiasi juga bagaimana pelayanan Laya sesungguhnya di dalam pelayanan gereja. Secara khusus yang bisa saya soroti adalah ketika kita berdialog di dalam sermon yang sebegitu hiruk pikuknya kita di dalam setiap sermon. Saya mempunyai kesan sendiri. Amang Saragi ini orang yang sebenarnya sangat bersahaja, tidak mau sulit di dalam suatu pelayanan. Sebegitu saya katakan dia sangat polos dan tulus mengerjakan segala sesuatu pelayanan yang sampai kepada beliau. Ini yang harus kita apresiasi semuanya, dan juga mungkin saudara-saudara kami yang dari sektor Cilaku. Beliau ini adalah benar-benar buat saya salah satu teladan, tidak mau mengikut gelombang-gelombang yang memang di kami sebagai Parhalado ada saja sesuatu perdialogan yang sangat memanas, tapi beliau ini selalu mengadamkan dan tidak pernah mau ikut di dalamnya kalau ada sesuatu yang panas. Itu sangat saya apresiasi. Pesan kamilah sebagai temanmu, hamba-hamba Allah, teman seParhalado, kiranya
keluarga, seluruh anak-anak. Setelah purna tugas ini, Tuhan semakin memberkati Amang dan Inang seluruh keluarga. Kami tahu perjalanan hidup Amang dan Inang banyak pergumulan. Tapi saya percaya ketika tugas Parhalado ini sudah sampai lai jalani, kiranya berkat anugerah Tuhan senantiasa hadir di tengah-tengah keluarga. Damai sejahtera Allah yang senantiasa meliputi keluarga Amang dan Inang dan seluruh anak-anak. Tentu doa kami seluruh Parhalado dan juga seluruh jemaat, biarlah Allah yang campur tangan setiap perkara lain, biar nanti ke depan ada damai sejahtera di tengah-tengah keluarga. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Tuhan memberkati. Amin. Mulai tema sian utusan Parhalado Sunari Juhaima Ima Pasahaton Cendramata MPA Dohot Bedaharan di Huriata dan di Hamu Amang Situanami di Nalau Pasahaton akan hobar asa 7 mahamu. Ya, di Hamu Ruas Nihuria mau lotung amat tanah dua pe mewakili ngedio Inata Soripada. Rabdoh Inata Soripada. Mau lotung Sekretaris di Huria. Ya. Ya, jadi molotung nadi julope jongjong atas guarni hita saluhut ruas doho Parhalado ma pasahaton mauliateni rohata tu situat tanah pensiun. Buat Amang Sintua Saragi beserta Inang Sintua. Pertama-tama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan yang Maha Kuasa atas segala berkat rahmat-Nya. Pada hari ini, jam ini juga, detik ini, di tempat ini, kita masih diberikan Tuhan kesehatan dan diberikan waktu mengikuti ibadah minggu yang dirangkaikan sekaligus pemberangkatan Amang Sintua Saragi memasuki masa purna bakti. Amang Sintua beserta Inang patut kita syukuri kepada Tuhan yang Maha Kuasa, di mana kurang lebih 22 tahun Amang Sintua Saragi diberikan kesempatan untuk melayani Tuhan melalui gerejanya dan dimampukan oleh Tuhan Yesus Kristus sehingga Amang mampu untuk melayani dengan sukacita dari lubuk hati yang paling dalam dan tulus melayani Tuhan melalui gerejanya. Amang Sintua Saragi yang kami cintai, hari ini tibalah saatnya Amang kami berangkatkan dengan tulus, dengan sukacita memasuki masa purna bakti. Doa kami semuanya, jemaat dan majelis gereja, kami mendoakan kepada Tuhan yang Maha Kuasa, kiranya Amang di dalam memasuki masa purna bakti, Tuhan beri kesehatan yang penuh. Dan Inang juga diberi kesehatan, panjang umur, sehat selalu dan tidak kurang sesuatu apapun. Sebagai ucapan terima kasih dari gereja kita melalui jemaat dan majelis gereja, di sini kami berikan sebagai tanda cinta, tanda sukacita, sebagai ucapan syukur. Untuk itu kami minta dengan sangat hati, ketulusan hati Amang dan Inang untuk menerimanya, dan jangan lihat dari besar kecilnya apa yang kami berikan ini, tapi lihatlah
sukacita gereja, sukacita jemaat dan majelis memberikan ini dengan sukacita. Terpujilah Tuhan dan berbahagialah kita semuanya umatnya. Kurang lebihnya mohon maaf sebelumnya. Terima kasih. Langsung mak nasida teh. Olah, Mak. Mangapa kanau lina dengkan? Yang kami kasihi Amanginang dan Naposo Bulung yang hadir di tengah acara ini, sungguh luar biasa kasih Tuhan kepada kita semua, terutama pada hari ini. Kami sekeluarga sangat bersuka cita karena acara ini berlangsung di dalam kasih Tuhan, dan kami juga sangat senang Amanginang kami lihat dalam keadaan sehat dan tetap bersabar mengikuti acara ini sampai sekarang. Sebelum saya memberi tanggapan atau ucapan dari beberapa teman dari Ruas dan dari Parhalado, saya persilakan Ina. Bapak Pendeta Siagian dan Inang, Bapak Pendeta Mungkur dan Inang, Bapak Pendeta Simorangkir dan Inang, Bapak Pendeta Tampu Bolon, Amang Sintua dan Inang, AKBP Serang, jemaat mulai dari sektor 1 sampai 17, jemaat sektor 9 Cilaku. Kami mengucapkan terima kasih atas dukungan dan kerjasama selama Amang Sintua Saragi bertugas. Kami mohon maaf segala kekurangan dan kesalahan Amang Sintua Saragi selama bertugas. Mari kita saling mendoakan agar Tuhan selalu memberi kita kesehatan, panjang umur. Sekian. Tuhan Yesus memberkatinya. Amin. Baiklah Amanginang, saya tambahkan sedikit. Kalau saya pribadi
momen hari ini sangatlah jauh dari yang bisa saya pikirkan, saya perkirakan. Karena sejatinya sebagai Sintua, kalau saya mereview kembali pelayanan saya, sungguh banyak pergumulan, tantangan, dan berbagai kekurangan dari diri saya. Tapi rupa-rupanya kasih Tuhan selalu menyertai kita. Dan saya sangat bersyukur sampai saya bisa memasuki purna bakti ini, kita semua tetap solid, tetap ada berlaku marhaha maranggi di huria kita ini, Amang Inang. Dan saya juga bersyukur bisalah menjadi anggota gereja di HKBP Serang ini. Saya sangat merasakan sampai hari ini begitu besar perhatian, dukungan, terutama dari teman-teman saya Perhalado HKBP Serang. Begitu juga dari jemaat mulai dari sektor 1 sampai 17. Secara khusus teman-teman dari sektor 9. Jadi hari ini semakin mewujud nyatakan begitu besar kasih Tuhan kepada kita, Amang Inang. Sehingga kalau kita lihat dalam perjalanan waktu 2 tahun terakhir ini, besar kuasa Tuhan, besar kasih Tuhan pada gereja kita ini. Sehingga hari ini pun kita bisa menyaksikan acara yang buat saya ini sangat penting bisa berjalan. Inilah satu hal yang sangat saya syukuri di sepanjang hidup saya. Karena kalau saya tadi mendapat SK, apalagi ditambahin ini cenderamata, sungguh hati saya sangat besar. Hati saya sangat, sudahlah, saya sangat emosional kalau mengingat peristiwa ini, Amang Inang. Karena sebagai pribadi, sejujurnya saya ini tidak mampulah melakukan apa yang seperti dikatakan teman Perhalado dan teman dari sektor 9. Tapi saya percaya semuanya itu hanya kasih karunia Tuhan semata-mata. Dan sebagai anaknya, saya berusaha bisa mempertanggungjawabkan pilihan dulu teman-teman dari sektor 9 ketika saya diajukan sebagai calon Sintua. Dan saya ingat peristiwa yang sangat penting itu, abang kami Sintua Hutauruk bisa dibilang promotor saya lah gitu ya. Amang ini sangat memotivasi saya begitu ya. Tapi saya juga selalu mau belajar, selalu mau mendengar dari teman-teman saya yang lainnya sebagai Perhalado. Karena saya menyadari huria kita ini akan lebih baik lagi kalau kita jemaat dan Perhalado saling mampu, saling menerima, saling menghargai, dan saling bekerja sama. Karena kalau kita lihat pelayanan di gereja kita ini akan semakin berkembang. Tidak ada lain, Amang Inang. Kita semakin memberikan hati pikiran kita, semakin kita mau menerima kehadiran saudara-saudara kita di gereja ini. Apapun kelebihan kekurangan kita masing-masing, baiklah kita sinergikan untuk pencapaian pelayanan yang jauh lebih baik lagi di hari-hari akan datang. Pada kesempatan ini juga saya sepakat tadi dengan Jamita Bapak Pendeta ya, kalau boleh di hari-hari akan datang ini gereja kita ini lebih berdiakonia lah gitu ya. Artinya kita sih nggak salah lah memikirkan diri kita gitu ya, kelompok kita ya. Tapi sesuai dengan panggilan atau ajaran dari Tuhan Yesus Kristus, kita juga harus mau memberikan hati pikiran kita kepada orang lain, terutama yang di luar dari golongan kita. Kebetulan kalau saya lihat, ini tanpa ada maksud apa-apa, kebetulan
Saat ini pun saya masih membantu di diakoni, membantu Amang Situa Siahaan dan Inang dari sektor 2 Keramat. Kalau boleh saya memberi masukan kepada kita semua. Kalau saya melihat keluarga ini betul-betul memberikan hati pikirannya untuk pekerjaan diakonia di gereja kita ini. Dan kalau boleh juga Amang dan Inang ini marilah kita dukung bersama ya, supaya lebih berkembang lagi pelayanan di diakoni di gereja kita ini. Karena saya percaya Amang Inang, sebagai orang Batak, sebagai orang Kristen, pasti kita mampu melakukannya sepanjang kita tetap solid, tetap saling saling menghargai dan saling bekerja sama. Saya kira nggak ada yang kurang lah dari gereja kita ini. Kita semua orangnya sehat-sehat, orangnya ramah-ramah, dan puji Tuhan orang yang taat beribadah, dan saya percaya juga kita semua takut pada Tuhan. Jadi sekali lagi Amang Inang, semoga pelayanan saya di gereja ini, di sektor, bisa diterima. Segala kurang lebihnya saya mohon maaf, dan saya pribadi akan terus menerus mendoakan kita semua sehingga kita tetap diberi kesehatan, murah rezeki, dan panjang umur. Terima kasih Amang Inang. Salam. Dus mata hita kamanginang anggo hatasian uluan ni huria di acara ramah tama mandoko pasahat tami teh. Alam berlanjut di acara ta di Toru di Simanot Tapasikop. Ada orang so tahu paujong perminggota marede hita 110 ayat tulu laus rimah hita jongjong. Piliata alede bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silih olehon na denggan dohot nasa olibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pilihanon patibul hokara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutad dahami gurang ni silih olehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmo sero maharajaommu sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang dehon matuhami sadarion hangolua siap hari sesama dusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami unang hami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago
sadame jalo hamuma pasu-pasu siap tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorho madamena tu todim. Shalom. Jadi hobar tu akan naung di gokor rak mahita no tutoru di natuatuai amalami padita nababan dohot inang asalos rak mahita di acara ramatama di lantai sada non ama padita nami.